Salmo 35. Combate, Señor, a los que me atacan. Pelea contra los que me hacen la guerra. Toma el escudo y el broquel. Levántate y ven en mi ayuda. Empuña la lanza y la jabalina para enfrentar a mis perseguidores. Dime, yo soy tu salvación. Que sufran una derrota humillante los que intentan quitarme la vida. Que vuelvan la espalda confundidos los que traman mi perdición. Que sean como la paja ante el viento, mientras el ángel del Señor los arrastra. Que su camino sea oscuro y resbaladizo, mientras el ángel del Señor los persigue. Porque me tendieron sus redes sin motivo, y me cavaron una fosa mortal. Que los sorprenda un desastre imprevisto, que sean atrapados por sus propias redes y caigan en la fosa que ellos mismos cavaron. Pero yo me alegraré en el Señor, me regocijaré por su victoria. Todo mi ser proclamará: Señor, no hay nadie igual a ti. Tú libras al débil de las manos del más fuerte y al pobre de aquel que lo despoja. Se presentan contra mí testigos falsos. Me piden cuenta de cosas que ignoro. Me devuelven mal por bien, dejando mi alma desolada. Yo, en cambio, cuando ellos estaban enfermos, me cubría con ropas de penitente, afligía mi alma con ayunos y oraba con la cabeza inclinada. Ellos eran para mí como un amigo o un hermano, y yo andaba triste y abatido como quien llora la muerte de su madre. Pero cuando tropecé, ellos se alegraron, se juntaron todos contra mí y me golpearon sorpresivamente. Me desgarraban sin cesar, se burlaban de mí con crueldad y rechinaban contra mí sus dientes. Señor, ¿cuánto tiempo vas a tolerarlo? Líbrame de los animales rugientes, salva mi vida de los leones, y te daré gracias en la gran asamblea. Te alabaré en medio de una multitud. Que no canten victoria mis enemigos traicioneros, ni se guiñen el ojo los que me odian sin motivo. Ellos no hablan de paz, sino que atacan a los oprimidos de la tierra. Traman planes engañosos y se ríen de mí a carcajadas diciendo: lo hemos visto con nuestros propios ojos. Tú también lo has visto, Señor. No te calles. No te quedes lejos de mí, Señor. Despiértate, levántate, Dios mío, Señor mío, defiende mi causa. Júzgame según tu justicia, Señor, Dios mío, que no canten victoria sobre mí, que no piensen: se cumplió nuestro deseo, ni digan: lo hemos devorado. Que sufran una derrota humillante los que se alegran de mi desgracia. Que se cubran de confusión y vergüenza
los que se envalentonan contra mí. Canten en cambio y alégrense los que desean mi triunfo. Los que desean mi felicidad repitan siempre: ¡qué grande es el Señor! Entonces mi lengua pregonará tu justicia y cada día proclamaré tu alabanza.